Байдымат, мен сизге бир сейир хапар айтайым. Айт. Магомет малла кюте бара тургъанлай, суугъа сюрюп, малланы, тууарланы кюте эди. Къалайда эди ол? Неме, къаяланы, Токъмакъ къаяны къатында, энгишгеде. Сора алайда барып келе тургъанлай, кёлегин да белине байлагъанды. Сора эки джандан эки джылан чыгъып, экиси да нападать этген, экиси да бирден чапханла Магометге. Сора муну башы къайдады экен деп, былай къарагъанымда, кёзюне тюкюрюп, кёзю кёрмей къалгъан эди. Магометни кёзю кёрмей къалады. Андан экисине да операция этдирип, 60 мингнге ма алай сау этген эди. Аллах буюргъан. А къалай болгъан эди, бир айт хапарны, вот, къалайда болгъан эди? Экиси эки джерден, бири бир джерден, бири бир джерден чыкъдыла да, чабып, кючден прямо алыныргъа джетген эм ол кюн деп алай айта эди. Мен а биргесине бармагъан эм. Мен малланы энгишге сюрген сагъатында аларын сакълай эм да. Къалай эди ол? Немеде, Къаранкентде, Къаранкент деп, суу Къобан баргъан немечик бар эди. Ма суугъа сюргенлей болгъан эди. Мен кюн сайын да барыучан эм, ол кюн не эсе да мен, неме, тюбюнде сакълагъанма, неме, обедге уа азыкъ алып кетген эди, мен постоянно азыкъ элтиучен эм. И ма ол кюн а ма ол эки уллу джыланла болгъанла. Узунлукълары къалай бир эди, дейди? Немели, удавла болгъанла. Удавла? Ма былай бурулуп, совсем бууп къойгъан эди, дейди. Бойнундан бурулгъан эди. Агъач бла тюйгенимде алай кетген эди, дейди. Бойнундан буулгъан эди, бетин. Ма былай бойнуна дери, белинден, аякъларындан башлап бууп къойгъан. О, мен харе. Кючден бла, андан сора таякъ бла ургъанымда алай не къачдыла, дейди. Сора биринчи бири къачды, экинчи да. Экиси ма былай эки джандан, ма былай марлап тургъанча этгенле. А ол алагъа таш атханды да бир кере. Таш атса, эртде, не, бурун заманда. Сора таш атсам, ол аны дерт этген болур, экиси да бирден чыкъгъанла аллына. О, бир къара, эслиле джыланла. Прямо алынып зат кетейим, дейди. Ма асыры къоркъгъандан. Аллах, Аллах, Аллах. Немеге болуп келген. Кёзлери кёрмей къалгъанда. Совсем да мы кёрмей эди? Совсем кёрмей эди. А сора юйге къалай келди? Или атымы келтирген эди? Аты келтирген эди. Ити. Итни да кёзлери кёрмеген эди. Ит хансчыкъланы ашап, ма андан сора аны кёзлери ачылгъан эди, а Магометни ачылмады. Андан операция этдирип, Черкесскеде 60 мингнге ма алай сау къалдыргъан эди. Аллах, Аллах, Аллах. Энди иги да, Аллахха шукур. Иги кёремиди, сау? Иги да, бютеу, аны джаны да мени джанымда болушуп, кесини пенсиясын алгъан эм, джыйылып, ол аны да къошуп, барын да сау этдирген эди. Сора андан асыры къоркъгъанымдан, дейди, прямо юйге бир сау барсам деп алай айтханым, дей эди. Бир да бек къоркъгъан. Аты бар эди да, аты бла келгенди сора. Эл малланы кютемеди. Эл малланы кюте эди. Алайда уа бир кере джол къазгъанларында 25 метрлик джылан чыкъгъан эди, удав дей эди. Къалай эди ол? А, немеде да болгъанды, ол джол ишленнген бар эди да, Черкесскеге, ма алайда да болгъан. И ма алайда да трактор сюргенинде, ма ол 25-йде, ма алайда 25 метрлик бек уллу джылан чыкъгъан дейди. А бу да кёргенди, не уллуну, къарт? Огъай, аны ол кёрмегенди, трактористле кёрген, айтханла. Немеде уа, Черкесскеге бара бир неме кёл барды. Къайсы? Неме, бурун эски джол бла барыучу. Алайда уа аллай джыланла барды, дейди. Адамны ашап, сюегине дери ашарыкъла, дейди, ма аллай джыланла барды, дейди. Ма алай къатынлыкъды ма ол худжу. Ол гудучу. Да. Олду. Сора, Аллах, Аллах, Аллах. Андан иги болду, тийрем, хоншум да болушдула, Байдымат, барысы да. Сау болсунла. Аллах игилик берсин. Аллах игилик берсин. Къумушчула, алтынла, алтын, Къумушну алтын адамлары, машаллах. Мен анга къууанама, дей эди Магомет, сен да мени бла биргеме болмагъанынг ол кюн, дей. Кёрдюнгмю? Ол джыланла чабып, бир да аман къоркъгъан эм, дейди, прямо шашаргъа джетген эм. Аллах, Аллах. Бир кере, неме, былай чукъар-чукъур деп бир таууш келеди. Ол кюн мен биргесине бар эм. Анда, немеде, мал кютген джерибизде. Сора ма сен кёрген къунаджинни къарап тургъанлайыма, чукъар-чукъур деп, ма былай терек аугъанча, неме, чаты айырылгъан эди да, джыгъылып къалды. Андан бойнун тартып, халал этди Магомет. Не затны? Ма былай отун чыкъырдагъанча айырылгъан эди, неме, малны немеси. Не зат эди ол боюн кесгени? Кимни кесгени? Малны, тууарны. Тууарны, ма былай аякъ, чаты айырылгъан эди да, ийнеклеге секире эди ол. Сора чаты айырылып, ма былай терек чыкъырдагъанча ма алай таууш этип, ма алай жыгъылды да мал. Андан Магомет бойнун тартды да, былай-былай болгъанды деп келдим да айтдым мен. Сора ол авария болгъан. Авария болса, мындан ары тикген барлыкъ эди, брат. Аллай интересный адамла эдиле, болгъанны, болмагъанны да сёлешип къойгъанла, ма алай. Алайды, адамла. В общем, неме, 4-5 жылны кютген эк, ма ол жыланла чапхандан сора къойгъан эк. Да. Андан эсе гардошха жюрюйюм, хоть, неме, башха хайырлы этейим деп, андан сора бармай къалдым. Жыланлы жерди алай вообще. Мен, Магомет биченчик бере кетеди окъуучулагъа. Андан ары кетсе, сен кёрген, мени къояды да кетеди ол ГБШ жашы. Ашап тойса. Андан сора, сен кёрген, мен келе тургъанлайыма чыпыр, ма ол жылан, неме, тауушла келдиле къулагъыма. Къоркъдум да, эрлай малланы сюрюп, суу ичирип, бери ёрге чыгъардым да, Аллахха шукур деп къууандым, жылан чапмагъанына мен ол кюн. Ма, алайы жыланлы жер болгъанды. А элде, башхагъызда боламыды жылан? Къаранкес сууда. Огъай, элде жокъду. Жокъмуду? Бир жыл, сен кёрген, мен юйле акълайма, ремонт этип бошайма. Андан эшикге былай чыкъсам, тауукъла къычырып, илгизлик болгъанла. Не затды деп къарасам, сен кёрген, къараны юсюнде жап-жашыл бир ариу жылан. Ма былай полосатый, бир ариу жылан. Андан Магомет сенек бла алды да, ёлтюрдю да, бир жанына атды. Итлеге берди. Ма алай болгъан эди. Элде да бир кере кёргенме. Машаллах. Бу чыпчыкълагъа бир къара жырлагъанларына. Ма бу жандет журтубуз, бу терекле, бу таула, былай ёрге да кёргюзейим, бир къарагъыз, жамагъат. Ма бу бек мийик болмаса да, Къарачай шахарны таулары, тауланы башында да столбалагъа не дейик, билмейме. Къалай дейле столбалагъа къарачайча? Келчи, кёргюзейим сеннге да. Ма, къарачы, Фатима. Бери кел, майна. Майна, къарачы. Тау, аха. Тауда. Ретрансляторламы дейле, ма алай. Къара, сабийле да. Бизни городской округда тамадаларыбызны кючю бла ма быллай солуу жер. Машаллах, аламат, аламат. Аллах игилик берсин. Спартак эте болур, ана анда ишлейди да. Спартак районду, город эте болурму? Городда болурму? Къайдан, къайда эсе. Дунияны къурманлыгъын ол этген эди. Сау бол, жаным. Хо. Ону ол районда этген эди. Ол бютеу байрамны этген эди. Не то что район, бютеу Карачаево-Черкесия жыйылгъан эди. Спартак Кушетеров этген байрам Мара башында, анда, Огъары Марада. Къарачайны кёчюп келгенле. Хо, къууанчдан. Я Аллах, рахатлыкъ болсун, къарачай-малкъар миллет. Бизни ата-аналарыбыз сынагъан къыйынлыкъны, Аллахым, сен сакъла къайтарып сынагъанны. Я Аллах, бир-бирибизге билек болуп, бир-бирибизге жан аурутуп, бир-бирибизни ёсдюре, не тюрлю да болуша, кимге, къайдам, къалай, не керек эсе да болуша, хар ким аз-аз болушса да, тамчы-тамчы жыйылса, кёл болады да. Ол себепли болумлары жетмеген, къайдам, болалла да адамла, болуша жашайыкъ, жанларым. Сау болугъуз, барыгъыз да сау-эсен жюрюгюз, айланыгъыз, юйдегигизден къууаныгъыз. Жашнасын, жашасын къарачай-малкъар миллет. Амин.